Оҕолоор, 1823 сыллаахха саха үс тойоно Бороҕон кулубата Уйбаан Мигалкин, Хаҥалас кинээһэ Савва Кириллов, Мадьаар кинээһэ Николай Рыкунов саха олорор бэрээдэгин суруйаллар. Онно ыһыах ыытылларын эмиэ киллэрэллэр. Христианскай итэҕэл онно ыһыаҕы ылыммыта. Инньэ гынан ыһыаҕы утары охсуһуу кыайан ыытыллыбатаҕа. Ити түмүгэр ыһыах ордон хаалбыта. Оҕолоор, ыһыах орто дойдуга омук буолбуппут аатыгар сокуонунан көрүллүбүт национальнай бырааһынньыкпыт. Түҥ былыргыттан күҥҥэ-уокка сүгүрүйбүт омуктарбыт итэҕэл төрдө буолар итэҕэл. Үрдүк айбыт айыыларга, сирдээҕи иччилэргэ сүгүрүйүү күн бүгүҥҥэ диэри тиийэн кэлбитэ. Алгысчыт уот оттуон иннинэ чэчирдэри кэрийэ, түһүлгэни тула кымыс ыһар. Алгыс кэмигэр дьон иһиэхтээх кымыһын хаппаҕын арыйан кэбиһэллэр. Кымыска алгыс түстүн диэн. Алгыс этиллэрин доҕуһуолдьут оҕолор хатылаан иһэллэр. Алгыс айыыларга анаан этиллэр. Икки кыыс, икки уол, үс кыыс, үс уол, биэс кыыс, биэс уол, аҕыс кыыс, тоҕус уол доҕуһуолдьут быһыытынан ылыллаллар. Доҕуһуолдьуттар алгыһы хатылаан иһэллэр. Атахтарынан битийэллэр, алгыс үөһэ дабайан тахсар. Ыһыах алгыһа бүтүүтүгэр алгысчыт кыра соҕус кымыстаах чороону ылар уонна кымыһын күн диэки ыһар. Алгыс түмүгэр саламалар сүүрэн тахсаллар. Бу эмиэ биир кэрэ көстүү. Ыһыахха кэлбит дьону алгыстаммыт кымыһынан күндүлүүллэр, алаадьыннан айах туталлар уонна хорчуоппаҕа баран аһааһын буолар. Ол кэннэ дьэ ыһыах оонньуутун оройуттан туталлар. Хапсаҕай, атах оонньуута, таас көтөҕүүтэ, тутум эргиир уонна да атын араас оонньуу оонньонор. Билигин улахан оонньуу Дыгын оонньуута дэнэр. Ыһыах буоларын тухары оһуохайдьыттар, тойуксуттар, хомусчуттар, олоҥхоһуттар, норуот ырыаһыттара, үҥкүүһүттэр көрү-нары көҕүлүүллэр. Күн түһүүтэ, сөрүүн буолуута аты сүүрдэллэр уонна сорох дэриэбинэҕэ оҕус эмиэ сүүрдэллэр. Оҕолоор, ыһыах, алгыс, оһуокай саха омук үйэлэрин тухары бүөбэйдээн, харах харатын курдук харыстаан кэлбит мэҥэ өйдөбүллэрэ, үтүө үгэстэрэ. Ыһыах түүнүгэр күнү көрсүү сиэрэ-туома ыытыллар. Саҥа тахсан эрэр күнтэн энергия ылан, күүс-уох киллэрэн, дьоллоох олоҕу тускулаан, айымньылаах үлэҕэ, үөрэххэ кынаттанабыт. Эһиэхэ, оҕолоор, барыгытыгар аман алгыһы аныыбын, дьол-саргы тосхойдун!